Ɲanmiɛn Kpli ng'ɔ o sakpa o. Ɔ wa o, yɛ Ɲanmiɛn ng'ɔ o e afiɛn o. Hallelujah. Hallelujah. E Ɲanmiɛn ɔ wa sakpa i sɔ ti Ɲanmiɛn nvle. An Ɲanmiɛn bɔ abɛ ɲrun ti aja su kpɛkun abonda afa yi Ɲanmiɛn yayɛ abonda akabu Ɲanmiɛn. E Ɲanmiɛn ɔ wa sakpa. E Ɲanmiɛn ɔ e afiɛn yɛ ɔ flɛli ɔ. Ɔ ma ya bɛ ɲrun ye lafi kpa kɛ e Ɲanmiɛn sɔ'n ɔ o lɛ yɛlɛ kɛ Ɲanmiɛn ɔ o lɛ mandiman ɔ o lɛ mandiman ɔ o i nvle i afiɛn kɛ i nvle'n flɛ i Ɲanmiɛn sɔ'n ɔ bɛ i ɲrun. Aleluya. Aleluya. Ye ka yo su kunngba ndɛ kpɛkun ye tie ndɛ nga o ye. Wen Anannganman, n kpan flɛ ɔ, tie min aniɛn, si min aunnvuɛ nan tɛ min su. Ndɛ nga a kannin be'n, n bu i akunndan kpa. A seli kɛ, An fa amun wun mantan min. N kusu, ee Anannganman, n fa min wun m mantan ɔ. Ɔ man e fa kanti nzɔliɛ ableso ɔ nin nnyɔn. Ɔ cɛ kan e miɛn ɔ ba. Ɔ cɛ kan e miɛn ɔ ba. Ɔ wa fa e kpɛ wun lɔ o yo. Asisɔ. Ɔ cɛ kan awɛ ɔ tɛ. Ɔ cɛ kan je wa fu ɔ nu o. Ɔ cɛ kan jɔlɛ tilẹ̀ tí o. Fọ́bùlẹ̀ ọ̀tá so àníàmọ́ ye. Àsìsọ́ o. Ɔ cɛ kan ewa fún gbọ̀ngbò lọ́wọ́. Sùlọ́ fífọ́ bẹ wá yan bètí òwe o. Àsìsọ́ o. Màá ti ń gé yehu sápá. Yọ̀lẹ̀kẹ̀ Jésù ṣùbà. Èsì máa ń sẹ́ ọba gbẹ̀mú. Àṣẹ sọba pẹ̀pẹ̀ sàngẹ́. Ọ̀ṣùbà o. Ọ̀túnba ìkàmúlẹ̀nu, ọba kẹ́lẹ́ ìfàmìẹ́sà, ọ̀túnba lèlítúbà. Màá ti Jésù àní. Ìbọn wa nínú yètẹ̀mú. Ọ̀sẹ̀gẹ̀ èèwọ̀ mànú. Náà èsè mìíràn fún ẹ̀mọ́ bẹ́kẹ́. Jésù bá o. Ọ̀túnba ìkàmúlẹ̀nu, Kànfùlẹ́nu. ọba kẹ́lẹ́ ìfàmìẹ́sà, ọ̀túnba lèlítúbà. Blẹ̀bọ̀ mi ìyàwó ẹ̀ kò bò. Bébọ̀ mi ti ilẹ̀ Mùsàpá. Bẹ́wà kó ìyá ti palẹ̀. Blẹ̀sọ̀nù bẹ́wà sí jẹ́ ìkẹ́. Jésù bá o. Ọ̀túnba ìkàmúlẹ̀nu, Kànfùlẹ́nu. ọba kẹ́lẹ́ ìfàmìẹ́sà, ọ̀túnba lèlítúbà. Kẹ̀ẹ́tù yé bomi ŋanu. Nọ eni mie yanklo lọ. Eni ye wa tran titi. Ye wa kaji kẹ isa. Jésù bá o. Ọ̀túnba ìkàmúlẹ̀nu. Kànfùlẹ́nu. Ọba kẹ́mẹ́ ìfàmìẹ́sà. Àfàmì o. Ọ̀túnba Ee. lèlítúbà. Ẹ̀mú Bɔ e nin Miɛn e anglo lɔ. E nin ye wa tran titi o. Yɛ e wa kaci kɛ i sa. Jésus ọba lọ o. Kọ̀wulẹ̀ nù ẹ́. Lẹ́fọ̀ mú ọmú mẹ́tẹ́ yìí, àmú kòkó àmú tẹ̀mú, àwọn sílẹ̀ kẹ́ ọ̀sùn bíi, màá yẹ sí kẹ́ ọ̀sùn wá bá. Jésù ọba o, kàmúlẹ̀nu o. Jésus a ton flé plein, on sait que je suis plein d'indé. Wáwé bọ́ ọtí fọ̀fọ̀ fún ẹ̀, gúúsù ṣe kẹ́ bla dẹ́ndẹ́. Bla dẹ́ndẹ́ o, kàmúlẹ̀nu o. Fàmíẹ́. Jésù ọba o, kàmúlẹ̀nu o. Ó fàmíẹ́. Esi anangama Ɲanmiɛn Kpli, e fa kannvunlɛ e man wɔ nglɛmun famiɛn Jésus dunman nun. E la wɔ ase ɔ nin nguan kpa mɔ a fa man e. E la wɔ ase afin a sasa e. E la wɔ ase afin a man e blɛ kɛ e bla ɔ ɲrun naan e a su wɔ likawlɛ. E ti ɔ mma mun, ɔ nvle'n yɛ ɔ o yɛ. Wɔ yɛ a deli e ɔ, ɔ maan ɔ ti su kɛ e su wɔ, ɔ ti su kɛ e kannvun wɔ. E yaci blɛ wunmuan'n ɔ sa nun. Maan ɔ wawɛ'n tinngɛ e sa'n kwlaa nun famiɛn Zezi dunman'n i nun. Maan e su lafilɛ'n i su ɔ uka Zezi dunman'n i nun. Maan e awlɛn'n ɔ tran ɔ su. Asamian'm be sɔnnin, sanngɛ dɔ nga su maan e si be e sike be kwlaa Zezi i waka nda'n bo. Naan ɔ wawɛ'n ɔ di junman e nun Zezi dunman'n i nun. Maan e akunndan'n ɔ tran ɔ su sakpa. Afin ɔ ndɛ'n yɛ ɔ man nguan'n niɔn. Ɔ ndɛ'n yɛ ɔ man ti delɛ'n niɔn. Ɔ ndɛ'n yɛ ɔ man juejuelɛ'n niɔn. Blɛ nga a fa di junman e nguan nun'n, be kwlaa nga mɔ b'a sua trɔ mɔ b'a fɛ sike be. Be kwlaa nga mɔ tukpacɛ o be wunnɛn nun'n, yo be juejue. Be kwlaa nga mɔ be sunnzun kɛ a trɛ be nguan nun'n, yo sɔ man be famiɛn Zezi dunman nun. Ra blɛ'n su man e. E ti ɔ mma mun, e ti ɔ liɛ, yɛ a si e nun kunngun, a bo e nun kunngun e dunman. Ɔ maan e kwlaa e wɔ ɔ ɲrun. Ra e su, ra blɛ nga su, famiɛn Zezi dunman nun. Amen. Amen. Ye kwla e gua ase Jésus nun. Ɔ maan blɛ bɔ e gua ase kpɛkun yɛ ye tie ndɛ nga i likawlɛ. I wɛn nna Anannganman i ase. Ɔ ti kɛ yɛbuɛ sa yɛ n talo i ɔ. Hallelujah. Yɛ ɔ kle min alɛ kunlɛ ɔ. Yɛ maan n si tandan n kɔ alɛ kunlɛ ɔ. Kɛ i susu wɛn ɔ ti min ye yofuɛ. Ɔ ti min fiawlɛ sua. Ɔ ti min fiawlɛ sua kpa tra su. Yɛ ɔ de min ɔ. Ɔ sasa min kɛ ɲrɛn sa. I sin yɛ n fia. Yɛ maan min nvle nunfuɛ mun be ɲin yi min ɔ. Hallelujah. Ɔ maan sran kun a wa si Ɲanmiɛn i wun ye. Ala Ɲanmiɛn i ase. Ɲanmiɛn b'ɔ sasali wɔ. Bɔ yɛ ndɛ'n fa kɛnlɛ sa wɔn ti ɔ ye yofuɛ. Ɔ ti ɔ sasafuɛ. Ɔ ti ɔ fiawlɛ su. Kpɛkun Ɲanmiɛn ndɛ'n se kɛ ɔ sasa min kɛ ɲrɛn sa. Ɲanmiɛn ɔ niannin e su. Kɛ nga fɛ mɔnnɛn cɛn nga siɛn lɔ le mɔ fa ju andɛ mɔnnɛn. Yɛ kɛ le mɔcuɛ afiɛn nun nzue nga be tɔli Abidjan en tout cas nzue wa ma blɛblɛ. Sanngɛ Ɲanmiɛn ɔ kɛtɛli mma'm be su. Ɲanmiɛn ɔ sɛsɛ mma mun ɔ kunnin mma'm be ti alɛ. Ɔ maan i wa sɔ awo be nun wie. Awo Ɲanmiɛn ɲrun nglɛmun ɔ fata kɛ a si Ɲanmiɛn wun ye. Ɔ nin sasalɛ nga bɔ sasi ɔ le mɔcuɛ afiɛn nun. Ɔ nin delɛ nga bɔ deli wɔ le mɔcuɛ afiɛn nun. Ɔ nin vie i nuan bɔ ɔ yili wɔ ti. Mi nianman, mi baba, mami, maan ne su kpɔkun si Ɲanmiɛn sɔ wun ye. Maan e la Ɲanmiɛn ase. Awa la Ɲanmiɛn i ase ekun. Ka naan w'a la i ase Yesu vɛsi'n su ekun. I waan, Anannganman, wan yɛlɛ klɔ sran bɔ i ndɛ kɔ mian wɔ? Wan yɛlɛ klɔ sran bɔ a bu i akunndan dan nin-ɔn? I waan sran i like b'ɔ fɛ i yɛlɛ aunngban b'ɔ fita kpɛkun w'a sin sa. I nguan'n ti tika kɛ lolɛ bɔ ɔ lo kpɛkun ɔ nunman lɛ sa kun sa. Haleluya! Wan yɛlɛ klɔ sran bɔ Nyanmiɛn'n ɔ kwla bu i akunndan dan sa? Wan yɛlɛ klɔ sran bɔ Nyanmiɛn i wla o su blɛ dɔ kwlaa su-ɔ? Wan yɛlɛ klɔ sran bɔ Nyanmiɛn'n ɔ fɛ i kɛ i sa nuan like kpa sa nnyɔn? A o sɔ sran be nun wie, a o sɔ ba be nun wie. I sɔ ti, a la Nyanmiɛn i ase ɔ nin nguan b'ɔ fa mannin wɔ. A la Nyanmiɛn i ase, nian ɔ mannin wɔ nguan, w'a ka-man su, ɔ man ɔ mma'm be nguan, w'a ka-man su, ɔ man ɔ wun, ɔ yi, ɔ man be kwlaa be nguan. Kpɛkun amun, amun ti Nyanmiɛn i wa. Ɔ flɛ amun kɛ min wa. Kɛ i si ɔ kle like, e wun Nyanmiɛn wɛn, ɔ mɛn, ɔ man e atin kɛ e flɛ kɛ Baba. Ɔ man sɛ e kwla flɛ Nyanmiɛn i Baba, ɔ fata kɛ ye si Nyanmiɛn sɔ'n i wun ye naan e lɛ i ase. Maan e la Nyanmiɛn i ase kun ɔ nin nguan nga bɔ ɔ fa man e titi'n. Si Nyanmiɛn wun ye. Si Nyanmiɛn wun ye. Ngwlɛlɛ lɛ klɔ sran bɔ Nyanmiɛn i wla kwla kpɛn su sɔ. Nyanmiɛn blɛ dɔ kwla su ɔ bu i akunndan. Ɔ bu i akunndan kpa. Ɔ fata kɛ a si Nyanmiɛn sɔ'n i wun ye. Ɔ tra ɔ nguan'n i nun. Hallelujah. Hallelujah. Makanvlɛ'n, ɔ ye Ɲanmiɛn i liɛ titititi. I sɔ ti e jaso kpɛkun e bo naan e yi Ɲanmiɛn i ayɛ. E jaso e bo naan e kannvun Ɲanmiɛn. Ɲanmiɛn bɔ ɔ ti kpa. Ɲanmiɛn bɔ ɔ ti kpa bɔ yɛ ɔ nian e su. W'a ka e w'a bo nun ekun nglɛmun. Ɔ fata kɛ e di aklunjuɛ. Hallelujah. Hallelujah. Ɔ maan e gua ase. Ɲanmiɛn nvle n yo amun like kun dan kpa Zezi dunman'n i nun. Man Ɲanmiɛn i aunnvuɛ silɛ'n ɔ nin e kwlaa tran nglɛmun dan kpa Zezi dunman'n i nun. Ɔ maan n srɛ sran kun kɛ sɛ a bali Ɲanmiɛn ɲrun'n, di aklunjuɛ. Yɛ ɔ seli kɛ, Be kwlaa nga b'a sua amun afɛ'n, an bla min sin, m man min wunmiɛn delɛ. Ɔ maan y'a ba Ɲanmiɛn ɲrun'n, ɔ fata kɛ ye wla ɔ gua ase, afin lika kpa nun yɛ e o-ɔ. David se kɛ ɔ ti min aklunjuɛ kɛ be se kɛ n kɔ Ɲanmiɛn i sua'n i nun. Yɛlɛ kɛ dɔ kun ba nga n kɔ di Ɲanmiɛn i sua'n nun ɔ ti kpa tra dɔ ya nga bɔ n di gua su lɔ. Yo wa ɔ ti aunjuɛ lika. I sɔ ti, n lafi su kpa kɛ, kɛ a kɔ Ɲanmiɛn i aunnvuɛ silɛ'n, ɔ kan ɔ. I sɔ ti, afɛ nga bɔ a fali a fa bali, afɛ sɔ fa sike Zezi. Bla, Zezi ɔ sike ɔ kɛ ɔ nin fata'n sa. I sɔ'n ti, ɔ nianman nga b'ɔ jin ɔ wun dɛ, nga b'ɔ tia ɔ wun dɛ, a ye like a tɔ nun, a bo suralɛ, a fa mɛn i. Ɔ maan, maan e nianman'm be like. Hallelujah. Kɛ sɔ e nian ka bɔ be su e su ɲanman nun ye be like yo ma Ɲanmiɛn i suralɛ ɔ nin be tran lɔ. Be kwla ka bɔ asamiɛn be ti. Yo be kwla ka bɔ asamiɛn be ti ama kwla ba ma ye nuwa bɔ be o be alokɔngɔ be nun vie tukpacɛ ɔ kle be alɛ i ti ama ma ba ma e srɛ kɛ kan ka bɔ amun wo lɔ amun fa amun si an be su an fa si ye su wa amun nian ye su wa yɛlɛ kɛ sura nga bɔ Ɲanmiɛn ɔ fa man ye wa kan ka ma ɔ sua nɔ kan ka ma awlo to nu asukɔ lika Ɲanmiɛn sura lɛ kunngba ɔ kan ɔ lɔ i sɔ ti lika kwlaa nga ma awo bɔ asu nian ye ma Ɲanmiɛn i sakpa ɔ tran su i la spa kɛ mɔ nga Ɲanmiɛn fa mɛn mamu ɔ fa ma amun vie siɛn ye tie ndɛ nga lika wlɛ i wen an mama anangama am to jo flɛ kun an mama anangama an mɛmɛ i sufuɛ nanwlɛfuɛ'n be anya i nun Izraɛlfuɛ mun ma amun klun jɔ Ɲanmiɛn bɔ ɔ yili amun i dunman i nun wen ma Sionfuɛ'm be wun kpaja be be famiɛn'n ti man be si able be bo flɛ i man be bo klɛn ni jru be bo be flɛ i afin Anannganman i nvle'n ti i klun ɔ ti jɔwa alléluia ɔ ma ye kwlaa ye nianman mun ye wa jaso kpɔkun ye si able ye to jue ye fa ye kanvu Ɲanmiɛn likawlɛ Adonai. Alléluia. Ɲanmiɛn nvle e amori kengle mo e mini e defo Jésus-Christ de maïno. Ma Ɲanmiɛn i suralɛ on y étrangle mo Jésus-Christ de maïno. Ke bo Ɲanmiɛn o mieni e jiri e klan ma kɛ bo sasa e gwan bo ni e su. Ma e kusu e mia e ina e si Ɲanmiɛn e unye on ni Ɲanmiɛn maman le. Alléluia. Wajua o ibo mangu o waba. Wajua o Ɲanmiɛn bo mangu o wajua o. Wajua o ibo mangu o waba. Wajua o Jésus bo mangu o wajua o wajua o wajua o wajua. Mae meme yo ibo obia sule mae meme yo. Anagama boti famille oti anyunya bia dansu o ye. Gbigba bla uni na mo bekoto be mama nyamie mae meme. Anzovie mo bene antisien Kongwe suni via sobe mama nyamie be fema. Gwemu ya kwamble no Iwa sien seli eke Oui. Like kwanga me de umie Ma be mama nyamie wa o Yeah. Anumanga mo betu besi betu mama nyamie ma e meme. Àwọn gbọ́pẹ́ wọn fìdá sílẹ̀ kó fìdá mama nyamie ma e meme. Ye kó túbọ̀ etí klọ́sìrán ma e mama nyamie wa o ye. Ma e meme yo ibo obi asule ma e meme nyamie ba ti bia dansu o ma e meme yo ibo obi asule ma e meme nyamie ni kanvule fata ma e meme yo ibo obi asule ma e meme. Ọtí sú o wí ọtí sú o anagama e ọtí sú o ṣe mama ọtí sú ọtí sú o. Ɔ ti su. Ɔ ti su o. Oui, ɔ ti su o. Anagama e, ɔ ti su o. Sɛ mama wa o, ɔ ti su. Ɔ ti su o. Oui, ɔ ti su. Gbɔlɔ Ɲanmiɛn dan e. Alila e, ɔ ti su o. Sɛ mama wa o, ɔ ti su. Ɔ ti su o. Wọ́n bá kún o. Gbọ́dọ̀ Ɲanmiɛn e. Anagama e, yeyi wa yẹ o. Alajede lẹ fi wọ́n o. Siaba gbọ́ bá e. Alila e, eyi wa yẹ o. Ɔ ti su o. Gbọ́dọ̀ Ɲanmiɛn dan e. Anagama e, wi ɔ ti su o. Sɛ mama wa o, ɔ ti su. Ɔ ti su o. Ɔ ti famiɛn bia'n su. Ɔ ti famiɛn bia'n su o. Anagama ti famiɛn bia'n su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ememe ye. Ɔ ti famiɛn bia'n su. Anagama ti famiɛn bia'n su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ɔ ti famiɛn bia'n su. Ɔ ti famiɛn bia'n su o. Anagama ti famiɛn bia'n su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ememe ye. Famiɛn bia'n su. Ɔ ti famiɛn bia'n su. Anagama ti famiɛn bia'n su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ɔ ti su o. Ɔ ti su o. Ma yi ayɛ o. Ɔ ti su o. Ememe dun mani o. Gbolo Ɲanmiɛn dan e. Eyi ayɛ o. Nana Ɲanmiɛn kpli e. Eyi ayɛ o. Ɔ ti famiɛn bia'n su. Ɔ ti famiɛn bia'n su o. Anagama ti famiɛn bia'n su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ye mɛmɛ ye. Famiɛn bia'n su. Ɔ ti famiɛn bia'n su. Anagama ti famiɛn bia'n su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ɔ ti famiɛn bia'n su o. Ɔ ti famiɛn bia'n su o. Anagama ti famiɛn bia'n su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ememe ye. Ɔ ti famiɛn bia'n su. Ɔ ti famiɛn bia'n su. Anagama ti famiɛn bia'n su. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ɔ ti famiɛn bia'n su o. Ɔ ti famiɛn bia'n su o. Anagama ti famiɛn bia'n su o. Ɔ kla mama lɛ kɛ kondro sa. Ememe ye. Ɔ ti famiɛn bia'n su. Ɔ ti famiɛn bia'n su. Anannganman ti famiɛn bia'n su o. Ɔ kwla manman lɛ kɛ kotro sa. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Il sentiment et même yeah, yeah. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Les sentiments et mémé. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Il sentiment et même même yo. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Les sentiments et mémé. Jésus oh, oh. Oh, oh. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Oh, oh. Jésus oh, oh. Iba mangwa oh. Jésus oh, oh. Iba ti famille. Oh, oh. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Il sentiment et même même yo. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Les sentiments et mémé. Jésus oh, oh, oh. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Il sentiment et même. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Jésus oh, oh. Il sentiment et même. Eh Jésus oh, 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 Jésus oh, oh, eh. Jésus oh, oh, Il sentiment et même. mémé yo. Eh ya yeah. Eh. Fami Jésus wa pa o, yo tilẹ̀ o, Jésus, oh, oh, oh. Oui Jésus oh, oh, oh. Il sentiment et même. Et Hosanna, Alléluia, Amen. Et Hosanna, Alléluia. Amen. Et Hosanna, Alléluia. Amen. Et Hosanna, Alléluia. Amen. Nyamie bon ti famille. Oh ya fien oh. Wlegbi be wlegbi. Oh ya fien oh. Ma e meme yo. Àfi ọmọ gun o. Ma e ya ya o. Ìyá ọmọ làgé. Epa Hosanna, Alléluia. Epa Hosanna, Alléluia. Epa Hosanna, Alléluia. Epa Hosanna, Alléluia. Ete Hosanna, oh, Alléluia, oh. Ete Hosanna, Alléluia. Ete Hosanna, oh, Alléluia. Ma ete Hosanna, oh, Alléluia. Ete Hosanna, oh, Alléluia. Ete Hosanna, Alléluia. Hallelujah! Hallelujah! E wa jaso kpɔkun e bo nda kpa e manman Ɲanmiɛn. E bo nda e yi Ɲanmiɛn i ayɛ. Yɛle kɛ e to Ozana, Hallelujah! E Ɲanmiɛn'n, ɔ ti famiɛn. Hallelujah! Hallelujah! Makanvlɛ'n, ɔ yo Ɲanmiɛn lɛ sa titititi. Zezi i dunman'n i nun siɛn, n srɛ amun kpa kɛ amun gua ase. Hallelujah! Ɔ maan e to Ozana, Aleluya! E Ɲanmiɛn'n ɔ ti famiɛn tititi. Ɔ maan siɛn blɛ nga w'a ju yɛ'n, e kunndɛ kɛ é sí e niaanman nga bɔ andɛ yɛ ɔ ti be wa wlulɛ klikli. A tili Ɲanmiɛn i ndɛ annzɛ ɔ nianman wie ɔ kannin Ɲanmiɛn ndɛ ɔ kleli wɔ. Kpɛkun andɛ, a kplin su kɛ a ba a fa nguan fa man Ɲanmiɛn a o e afiɛn. E srɔ kpa kɛ a jaso annzɛ kusu man a bali sa wie nuan ya Abidjan klɔ'n su wa. Kɛ mɔ andɛ ti mɔnnɛn cɛn'n, bɔ a ti Ɲanmiɛn i wa, a bali kɛ a nin e asɔnun likawlɛ. Sɛ a o e afiɛn, e srɛ kpa kɛ a jaso man Ɲanmiɛn nvle'n ɔ si ɔ siɛn aofuɛ blɛ. E bo nda e sɔ e niaan'm be nun. Yo, e baba ni e mami nga bɔ be jasoli, e pasteur b'ɔ ti asɔnun asukpɛn ɔ fa min nuan, ɔ fa yo amun bo ni balɛ dan kpa Jésus dunman i nun. E srɛ kpa kɛ blɛ nga bɔ amun di wa man Nyanmiɛn i sa kpa ɔ tran amun su. E srɛ amun kɛ amun gua ase blɛ kun ɔ wa ju bɔ e wa bo ajasin e fa e man amun kpɛkun lɔ jasin liɛ mun amun fa man e. Ɔ man siɛn, sran bɔ Nyanmiɛn ɔ siɛn nun'n kɛ andɛ yɛ ɔ man e ndolo'n, e flɛ e nianman kɛ ɔ bla nan nga bɔ Nyanmiɛn ɔ sunnzun fa mɛn mma mun wa bo su ɔ fa kle Nyanmiɛn i nvle. Kɛ e ba e bo nda e fa e manman Nyanmiɛn ɔ nin e nianman'n i nguan'n. Aleluya! Aleluya! Ɲanmiɛn i nvle nglɛmun i ɲanmun like Klisi Zezi dunman'n i nun. E la Ɲanmiɛn i ase afin e wun kɛ le mɔcuɛ afiɛn'n ɔ wali. Sanngɛ i ba klolɛ'n nun'n, ɔ niannin e nguan'n be su. Kpɛkun nglɛmun'n, y'a jɛ i ɲrun. Ɔ ti aklunjuɛ. Man se naan ye i liɛ titi Famiɛn Zezi dunman nun. Yɛ e niaan kwlaa nga kusu bɔ be o lika wie, asamian wie ti anunman sɔ'n sua nun wa sanngɛ a nin ye su ye an yia nga likawlɛ'n, man Nyanmiɛn i aunnvuɛ silɛ'n, i kwlalɛ'n, ɔ nin suralɛ'n, ɔ nin amun tran nglɛmun'n i Famiɛn Zezi dunman nun. Siɛn'n, man ye akunndan'n tran wa. Ndɛ mɔnnɛn b'ɔ ti Jue sra i cɛn ba nnun'n, nga b'ɔ ti jasin bɔ be o e sa nun'n, maan e sie e su naan e bu sa sɔ'm be akunndan likawlɛ. Siɛn nga b'ɔ ti sa uflɛ bɔ e fa sie e kwlaa e nyrun'n, e baba nga nin e manmin nga bɔ be di junman ngua lɔ, bɔ be liɛ e niaan nga bɔ be nan wla be nzue nun'n, akpasua sɔ nun yɛ be di be junman liɛ, be wan man Nyanmiɛn nvle'n i su ti. Yɛ i dan kɔ lika ɔ kɔ e niaan bla annzɛ e niaan yasua bɔ be nian wlɔ mɔ nzue nun, ɔ kle ka e nguɛ sɔ'n a nian wlua nun. I sɔ'n ti, ɔ kwlaa nga o wa, b'a bu i akunndan kɛ a nin Miɛn Jésus amun tra e nguɛ uflɛ sɔ'n bɔ afuɛ 2026-27 batɛm nga b'a e awan a tran nun wie'n, e baba min ama e niaan sɔ mun be klɛ be dunman afɛ min seman lɔ. Yɛ be jran su kpa kɛ afuɛ'n ɔ bɔ nga bɔ awan be wla ɔ nzue nun, sɛ a siman fɛ min seman lɔ'n, be su kwla suman sa sɔ'n i su nin wɔ. I sɔ'n ti ɔ nin fata kɛ amun klɛ amun dunman naan be klɛ amun like afɛ min seman lɔ. Aleluya! Nga liɛ ɔ ti sa bɔ e wa flan nun, afin e boli jasin sɔ mun be wa le mɔcuɛ nga be sin lɔ be nun. Ɔ maan, akpasua nga bɔ suan École de dimanche bɔ o e asɔnun Port Boué wa i wan man Nyanmiɛn nvle i su ti. Yɛle kɛ, kɛ ba kanngan mun be kleli be like lele'n, blɛ nga nun e mma sɔ'm be su do wunmiɛn. I sɔ'n ti, kɛ blɛ sɔ'n ju kusu be di be cɛn. Cɛn sɔ nga bɔ be di'n yɛle andɛ. I ti, maan siɛ nin niɛn mun, be nin ba mun kwlaa be bla. Kɛ ɔ bueli bo nglɛmun'n, lele b'ɔ fa ju 10 heures su'n, ba kanngan nga bɔ be afuɛ liɛ'n w'a tra afuɛ 12'n, be akpasua'n yɛ be su sin-ɔn. Yɛ kɛ be se kɛ 10 heures lele b'ɔ fa ju mindi ɔ nin sin'n, ba kanngan nga bɔ kusu be afuɛ liɛ'n nán juman afuɛ 12'n, e mma kanngan sɔ mun, blɛ sɔ'n ɔ ti be liɛ. Yɛ be waan man siɛ nin niɛn be su ti kɛ ba mun be junman'n ɔ a bo i bo ekun sran nga e o nun yɛ i cɛn ba 12. E baba nga bɔ ɔ ti gbanflɛn nin talua be su kpɛnngbɛn ba ya o Guillaume. I wɔ ma Ɲanmiɛn nvle i su ti yɛ i dan kɔ lika kɔ talua nin gbanflɛn be lika kɛ afuɛ tannin liɛ'n i vie ɔ o lɛ. I sɔ'n ti tannin sin kun ɔ ti sika kotokun nnan. Ɔ sran nga bɔ awan afa tannin sɔ'n vie annzɛ awusa nun sa vie ma e wun e nian bla ya wura Antoinette i wun. I numéro niɛ 07 47 90 63 21. 07 47 90 63 21. Sɛ e flɛ numéro sɔ'n su e ni e nian sɔ e kwla e koko yalɛ na wa jiji sa vie mu be nun wa kle. Akpasua nga kusu ɔ suan kango wa ɔ o e afiɛn wa be kusu be jajalɛ liɛ nga bɔ be sui su afuɛ 2026 yɛ ɔ o yɛ. E wun kɛ kɛ e bo kasiɛ sɔ i wa titi blɛ sɔ nga bɔ yɛ be ni e ma kanngan be wa di junman e wun kɛ yɛle ayiman bɔ ti jue sra i cɛn ba nsiɛn lele ɔ fa jran jue i cɛn ba blu ni mɔcuɛ. I sɔ'n ti be akle mame like wafa nga bɔ yɛ be fa kan sua me nuare annzɛ kpanwun ni gâteau me tɔn wa yu ninnge mu kpɛkun go ninnge wafa uflɛ vie mu. I sɔ'n ti kɔ e na bakan kun wa tran blɛ sɔ'n bo ɔ nin fata kɛ siɛ ni niɛn kun tán ni sika kotokun ablaɔn ɔ nin nu sɛ aklɛ bakan sɔ i dunman e mma'm be kwla be tran blɛ sɔ i bo. Afin e wun kɛ wunmiɛn delɛ cɛn nga nun bakanngan vie mu be o akpɔ me su dan bakan vie ko kpɛ sa vie. Yɛ sɛ e ma sɔ e tra be ase wa mɔ be su kle be like e wun kɛ ɔ e kpa vie ɔ man awlo mu. Yɛ bakanngan akpasua oni mu yɛ be tran blɛ sɔ i nun ba nga bɔ yɛ wa di afuɛ nsan lele afuɛ blu nin nnun ba sɔ mun be akpasua yɛ be tran blɛ sɔ nun i sɔ'n ti sɛ awon wun sa vie wlɛ weiin tra numéro nga e bobo yɛ i ase 01 01 57 75 02 07 08 13 38 20. 01 01 57 75 02 07 08 13 20 38 20. Anze kusu akura wun e maman pasteur Kraiji ihun. E su tran le kpata nsan e wun ke jajale vie me tui e tuli kenso ibo. Ye ayimansin ya nga bo ba e ye e tran e su sonyo. I ti e si me wan duma klele o te onu. O sran nga bo awo wa bo an tran ble sonu vie. Ko e na isiesie le wan e pa mo sa na kle mo duma ke asonu vie ko e pasteur be fluwa se trafo e juma di wle lo na kle o duma. Ko e na jajale so wa e nyeme nyamie nyunu ti. E un li ka nia la kpaso ankusu e si me wa ma nyamie mvle isu ti. Keke uruli je sra nu ichemba klikli bo fa junde bo ti chemba nu. Kale nga bo ni fata ke asonu bakun tan ni otisika ponu ablaon. Oklate kango osanu safana ni anu na uma sa vie ore ka sonu vie ma e gra e baba ni e ma mi vie mbe ongwa lo e unge be un be jiji sa sonu be kle. Sien nga bo we sanu o e ma fe isonti e pasteur baba kra Daniel i won ma sa so be son enu afihan ti ka sie nyemie ndendu mo akan ni keke ble nko enyu sa me wa ju kaka vie wa son e un kele on anu e kula e sese e bo eyan se che kula kula ati sran wule ken na mo fu enu ma e siesie un afihan un ke ble nga e konu ye lo e ko isonti e baba i won o e kula e ako yele esi nga bo son Abdoulaye Dumuya esi sonti e mami nga bo son aya ndri o cellule Salem e mami kungba so wo choral sro nyamie nu ye e baba son o ti e ni an bla o we afien wala e ni an son o togbe fils de Sion nu o son ebini Patricia isio esi so anangama vie mfadeli sanu je sera ichemba kun Trècheville d'autres soir dans nous lo. E wi ke ke be kle liwa e baba son o fuke liwa che. Isonti jajale nga bo e awro fu e me jaja se ogwi ble be bosu be kle. Iwo sukun gba nu e baba iwon e ako ekun yele e si insan kwa infelice. E baba sonti e ni an bla nga bo soan. Insan agua Florence boti ba ya we ji ici. E mami nga bo yo we afien wa so bo isi wa wuye o cellule ngo son Eliezer pokun e mami so o togwe choral Jacques Azel nu yo jajale nga bo e awro fo ma siesie ke be fa ye baba isen ye o wuye. Ya nga bɔ wa ba ɛ b'ɔ ti Jue sran i cɛn ba blu'n, be ko ji e baba i fuɛn'n mɔrgu nga bɔ ɔ o Didievi akpasua'n su. Kpɛkun kɛ be ko ji e si i fuɛn'n, be fa kɔ Kondro klɔ, ɔ o Jasanu asa'n su. Yɛ i fue nga b'ɔ su i su b'ɔ ti Jue sran i cɛn ba bɔ wie'n fa deli e sa nun Mesra nun'n, siesielɛ nga awlofuɛ'm b'a siesie nin. Ya nga bɔ ɔ ba lɔ b'ɔ ti Jue sran i cɛn ba blu'n, be ko ji e manmin i fuɛn siewlɛ sua nga b'ɔ o Sipofu, kilomètre 17. Yɛ be fɛ be kɔ Sandɔ, Sakasu akpasua i su. Yɛ fue nga b'ɔ su i su b'ɔ ti Jue sran i cɛn ba 11, e wun kɛ klɔ kunngba sɔ'n su, be asieliɛ nɔn, be ko sunman e mo. I sɔ'n ti man Nyanmiɛn'n ɔ fɔnvɔ e. Kɛ sa me ju, san i wawɛ san kunngba, yɛ ɔ kwla yo man sran i wla gua ase ɔ. Man Nyanmiɛn'n fɔnvɔ asɔnun'n, yɛ ɔ fɔnvɔ awlobo kunngun nga mo sa wa nyan be. Yɛ man i wawɛ'n kusu tinngɛ e wla e fanngan, kɛ ɔ yo nan kɛ sa sɔ me ju wa keje man e'n ti. Man Nyanmiɛn ra blɛ ng'ɔ ka'n su, e Min Jésus dunman nun. Amen. Alléluia. Yo e yo ine mambo manyamie isakpa otre isu. O manga bo o isanu kusumali ti asenda. E mami vie mo nyamie o elisa dandan be ngwan inu bo be kuneke be si nyamie yun ye. Yele e mami kwasi aya kwasi adjoa. Iwen ola nyamie nyase. Yele ke nyamie okplisuke o trampo bu de mvlenu. Gbɛkun kɔ baliwa iwa mɔ ti tukpacɛfuɛ nyamie ɔyeli juejue isɔ ti wɛn ɔla nyamie ase ɔsi nyamie ye ɔnisa ti sika korokun inu emami kɔna aya mariette ikusuma wɛn la nyamie nyase iye ase na ɔti dan yɛlɛ kɛ blɛbɔ besali bebɔ be passé entre en sixième iwa bla ɔnyɛni vie isɔ ti ɔla nyamie ase ɔsi nyamie ye ɔnisa ti sika korokun abla makanvlɛ ɔni azɛilɛ ɔni asenda ɔyɛ nyamie liɛ ikura ebonda emama nyamie ɔni sadandabɔ nyamie ɔyɛ be e afiɛnti yo yetie ndɛnga likawlɛ iwɛn fualɛnga nfuakɛ nyoli kevie mmawɔ nfa asenda sraka yɛ nyɛ inua afin ademi vie inua nu wɔma matuma menu wɔma mi ta osu ania mi su wɔyɛ ma mi nyunu atin ɔkpadza wenyo hallelujah yo nyamie ngabɔ ɔnia isu ngabɔ ra isu eweli ke kula kabɔ yenye yin ma ebu i akunda isu ti ase ke srankon ngabɔ asusu ke sɛ afa ma nyamie ɔti kpa fa bla yi na ma ɔyɛ kunu gbɔ su isu ti ngabɔ asusu ka fa ma nyamie nsrɛ ɔkpa kɛ dzaso kpɔkun tranu na la nyamie ase ngabɔ fa mani yɔ yɛ ngabɔ fa bla nti maliki nga ma asusu ka fa ma nyamie fa na la nyamie ase. Sien gbogbo ngabɔ eni ma bla be lɛ nu le yɛ egua etsɛ mo gbɛkun gbogbo ngabɔ ti vitri ngabɔ eni ma bia be dzisi le ti blusu be gua wlɛ nyɔ Adonai. Maefa nyamie eme Afi nyamie de aseke Srango ji nyamie kele Oni akulunge Surale mwesuo Ma e fa Ɲanmiɛn liɛ e mɛn. Afin Ɲanmiɛn ndɛ'n ɔ se kɛ sran ng'ɔ yi Ɲanmiɛn i kɛlɛ'n, ɔ nian klun jɛ. Ma e fa Ɲanmiɛn liɛ e mɛn. Afin Ɲanmiɛn ndɛ'n ɔ se kɛ sran ng'ɔ yi Ɲanmiɛn i kɛlɛ'n, ɔ nian klun jɛ. Ma e yi Ɲanmiɛn i ayɛ o. Ma e fa Ɲanmiɛn liɛ e mɛn. Afin Ɲanmiɛn ndɛ'n ɔ se kɛ sran ng'ɔ yi Ɲanmiɛn i kɛlɛ'n, ɔ nian klun jɛ. Suralɛ mwe su o. Ilé su ɔlɛ mua o. Sran nga mo si Ɲanmiɛn wie ɔlɛ mua e. Ilé su ɔlɛ mua o. Sran nga mo si Ɲanmiɛn wie ɔlɛ mua e. Ilé su ɔlɛ mua e o. Sran nga mo si Ɲanmiɛn wie ɔlɛ mua e. Anannganman Ɲanmiɛn ni be o nu o. Ɲanmiɛn ɔrɛ i sɔ fɛ ma o. Ɲanmiɛn ni be o nu o. Ɲanmiɛn ɔrɛ i sɔ fɛ ma o. Ilé su ɔlɛ mua o. Sran nga mo si Ɲanmiɛn wie ɔlɛ mua e. Ilé su ɔlɛ mua o. Sran nga mo si Ɲanmiɛn wie ɔlɛ mua e. Anannganman Ɲanmiɛn ni be o nu o. Ɲanmiɛn ɔrɛ i sɔ fɛ ma o. Ɲanmiɛn ni be o nu o. Ye ɔrɛ i sɔ fɛ ma le. Ilé su ɔlɛ mua o. Sran nga mo si Ɲanmiɛn wie ɔlɛ mua e. Sran ng'ɔ si kɛ Ɲanmiɛn ɲɔ yrɛ su o. Mo si Ɲanmiɛn wie ɔlɛ mua e. Ilé su ɔlɛ mua e o. Sran nga mo si Ɲanmiɛn wie ɔlɛ mua e. Anannganman Ɲanmiɛn ni be o nu o. Ɲanmiɛn ɔrɛ i sɔ fɛ ma o. Ɲanmiɛn ni be o nu o. Ye ɔrɛ i sɔ fɛ ma o. Esi anannganman Ɲanmiɛn kpli ase naan ɔ su vie man e nuan nun, ɔ su vie man e sa nun. I kwlaa nga mɔ e lɛ i'n, ɔ fin wɔ. E la wɔ ase. Ɔ nin e junman ma ra su. E fanngan nga ma man e. E ninnge'm be yolɛ nun, silɛ, ngwlɛlɛ, kpa yilɛ, i kwlaa sɔ ɔ fin wɔ. Nga mɔ e ɲɛnnin kɛ e fa ba, e fa la wɔ ase nyɛ, sɔ nun na ra su Jésus dunman i nun. Maan suralɛ ma fa man e'n, Ɔ yo maan e tu e klun e wɔ e ɲrun e yo kpa tra laa'n. Man suralɛ sɔ'n kusu, ɔ utu ɔ asɔnun'n su. Ninnge kwlaa nga mɔ e waan é yó'n, man suralɛ tran su. Yɛ maan mɛn nunfuɛ'm be wun i wlɛ kɛ a nin e o nun sakpa. Man kannvunlɛ'n ayɛ yilɛ ɔ yɔliɛ. Zezi dunman nun. Amen. Amen. I kwla i gua ase Jésus i nun. Ɔ maan e wá tie ndɛ nga likawlɛ. I wen am to jue manman Ɲanmiɛn. An bo flɛ i. Am trɛ atin nun be man sran b'ɔ fa Ɲanmiɛn ble yo i nnɛn kpanngɔ fu su. I wan ɔ suan Anannganman. An tu kpɛn be si able i ɲrun. Hallelujah. Ɔ maan e wá tu e kpɛn e si able e Ɲanmiɛn ɲrun. N seli cɛn kwlaa kɛ kɛ nga bɔ ye asiɛ'n su wa like nga bɔ minndɛ e Ɲanmiɛn su lɔ'n yɛlɛ Ɲanmiɛn i manmanlɛ. Ɔ maan sɛ su ye répétition wa na a yo ma vie kɛ e ju lɔ ɔ kɔ mian sa. I sɔ ti man e kwlaa e jaso kpɛkun e ni sro Ɲanmiɛn e si able e kannvun Ɲanmiɛn likawlɛ. Sro Ɲanmiɛn. Alléluia. E amulike Jésus dunman nun. Mama le mo e Ɲanmiɛn liɛ o. Ayɛ ilɛ o bɔ e Ɲanmiɛn liɛ. Mama le mo e Ɲanmiɛn liɛ o. Ɲanmiɛn tiɛ e tɛ de wunmiɛn. Mama le mo e Ɲanmiɛn liɛ. Kɛli kan kɔ cɛnglɛ mun yo. Akɔ me kpan me kpan mama Ɲanmiɛn. Kɛli kan kɔ cɛnglɛ mun yo. Bonu nɛ me kpan me kpan mama Ɲanmiɛn. E bɔ e ti yili ye ni o. E afata kɛ e mama Ɲanmiɛn o. E bɔ e ti klɔ sran ni o. E afata kɛ e mama Ɲanmiɛn o. Mama lɛ, mama lɛ, mama lɛ. Mama lɛ, mama lɛ, eh. Mama lɛ, mama lɛ, oh. Mama ma lɛ, oyo Ɲanmiɛn liɛ. Mama lɛ, mama lɛ, mama lɛ. Hey. Mama lɛ, mama lɛ, eh. Mama lɛ, mama lɛ, oh. Mama ma lɛ, oyo Ɲanmiɛn liɛ. Mama lɛ, mama lɛ, mama lɛ. Mama lɛ, mama lɛ, eh. Mama lɛ, mama lɛ, oh. Mama ma lɛ, oyo Ɲanmiɛn liɛ. Mama lɛ, mama lɛ, mama lɛ. Hey. Mama lɛ, mama lɛ, eh. Mama lɛ, mama lɛ, oh. Mama ma lɛ, oyo Ɲanmiɛn liɛ. Esuwa mama Ɲanmiɛn, Esuwa mama Ɲanmiɛn wa. Esuwa mama Ɲanmiɛn, Esuwa mama Ɲanmiɛn wa. Esuwa mama Ɲanmiɛn, ebali o Esuwa mama Ɲanmiɛn wa. Esuwa mama Ɲanmiɛn, Esuwa mama Ɲanmiɛn wa. Esuwa mama Ɲanmiɛn, ebali o Esuwa mama Ɲanmiɛn wa. Esuwa mama Ɲanmiɛn, Esuwa mama Ɲanmiɛn wa. Esuwa mama Ɲanmiɛn, Esuwa mama Ɲanmiɛn wa. Esuwa mama Ɲanmiɛn, Esuwa mama Ɲanmiɛn wa. Mama Ɲanmiɛn, Esuwa mama Ɲanmiɛn wa. Esuwa mama Ɲanmiɛn, Esuwa mama Ɲanmiɛn. ye. Ọ̀tẹ̀yà bẹ́ òrìkè. Sẹ́sẹ́ kún sí ẹ̀ka nyàmé fàmẹ́ yó. Ìnyàmé sulẹ̀ o ye. Ọ̀tẹ̀yà bẹ́ òrìkè. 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 Ọmọdé ni ó nyàmé wá sí nàgé mọ́ òye. Nyàmé wá sí nàgé mọ́ òye. Lo ananga ma nyomo. Yo ananga ma nyomo nyopra o. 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 Alléluia. Ya meme wa fa ofle. E da e, ati da Jesu mama wo da e. Asie nga su àwọn ni wọ́n sọ. E da e, ati si yo so Jesu mama wo da e. Asie nga su àwọn ni wọ́n sọ. Ati da Jesu mama wo da e. Asie nga su àwọn ni wọ́n sọ. Eliese mama wo, e ọdún manda iso. Ọmọ mu sẹ̀bẹ̀ mama wo, lásẹ̀bẹ̀ ọdún manda Àfihàn lẹ́kẹ́ wọ́n yà ìlí mẹ́ àṣẹ nìgé kura. Yelese e mama wo, e adumada iso. Yelese e mama wo, e adumada iso. Àfihàn lẹ́kẹ́ wọ́n yà ìlí mẹ́ àṣẹ nìgé kura. Ọmọ mu sẹ́mbẹ́ màmá wọ́ náà sẹ́mbẹ́ ọdún mọ́ta iṣu o. Eliese màmá wọ́ sẹ́ ọdún mọ́ta iṣu o. Àfihàn lẹ́kẹ́ wọ́n yà ìlí mẹ́ àṣẹ nìgé kura. Yelese e mama wo, e adumada iso. Yelese e mama wo, e adumada iso. Àfihàn lẹ́kẹ́ bóyá yìí mẹ́ àṣẹ nìgé pa. Eliese mama wọ́ náà sẹ́ ọdún mọ́ta iṣu o. Ọmọ mu sẹ́mbẹ́ màmá wọ́ náà sẹ́mbẹ́ ọdún mọ́ta iṣu o. Àfihàn lẹ́kẹ́ wọ́yà ìlí mẹ́ àṣẹ nìgé kura. Yelese e mama wo, e adumada iso. Yelese e mama wo, e adumada iso. Àfihàn lẹ́kẹ́ bóyá yìí mẹ́ àṣẹ nìgé pa. E Ɲanmiɛn m'ɔ yi mɛn'n, m'ɔ sie like kwlaa, ɔ nin kannvulɛ fata, ɔ nin manmanlɛ fata. Maan e e kwlaa e jaso naan e fa kannvulɛ e mɛn i, e bo i dunman, e yo i dunman dan e afiɛn. Alléluia, alléluia, alléluia. Maan kannvulɛ'n ɔ yo ɔ liɛ. Sran nga m'ɔ klo Ɲanmiɛn m'ɔ zi nglo. Sran ng'ɔ klo Jésus m'ɔ zi nglo. Alléluia. Alléluia. Maan e ka e osu kunngba nun naan e kanngan Ɲanmiɛn ndɛ'n. E afa e Ɲanmiɛn ndɛ fluwa o Zozie ndɛ tre kun i mma 11. Ɔ kun i nɲɔn su o Zozie ndɛ tre 12 i mma 7 fa jrɛn i mma 8. Ma e susu. Zozie ndɛ tre kun i mma 11. Yɛ Zozie seli sonja kpɛn mun be kɛ be wlan nanmue be nun be se Israɛlfuɛ'm be kɛ amun tɔn aliɛ be sie afin ɔ ka le nsan amun akpɛ Zurdɛn amun ko fa mɛn nga Anannganman amun Ɲanmiɛn waan ɔ fa man amun. Amen. I nɲɔn su ŋo Zozie ndɛ tre 12 i mma 7 fa jrɛn i mma 8. I sin Israɛlfuɛ'm be kwlali famiɛn nga be o Zurdɛn i lika bɔ ɔ kpɛ wia atɔliɛ lɔ'n be mɛn liɛ'n fɛ i nglo lɔ Baal Gad Baal Gad mɛn bo lɔ mɛn bo o Liban i kongo nun i wun lɛ lele fa ju nga o nga o lɔ'n oka ti su trɔnmitrɔnmi nga o mantan Seyi i wun lɔ. Zozie fɛli i sɔ lika liɛ'n kɛkɛli Israɛl akpasua akpasua mun. Lika sɔ'n yɛlɛ oka lika ni Lika kpɛtɛkplɛɛ'n nin Zurdɛn kongo'n nin ngua lɔ lika'n, Itfuɛ, Ɛtfuɛ, nin Amɔsfuɛ, nin Kanaanfuɛ, nin Ferezfuɛ, nin Evfuɛ, ɔ nin Zebisfuɛ mun, be yɛ be trannin mɛn sɔ'n nun lɔ laa. Amen. Maan Ɲanmiɛn uka e. Maan e srɛ Ɲanmiɛn. E Si Anannganman Ɲanmiɛn Kpli, ɔ ndɛ'n yɛ maan sran ɲan nguan. Ɔ ndɛ'n yɛ maan e si wɔ. Yɛ ɔ ndɛ'n kusu ɔ yi wafa nga e ti'n i nglo. Ra blɛ nga su, maan kacilɛ dan kpa tran e nguan nun. E kwla kɛ e tie ngbɛn, sanngɛ uka e. Maan i tielɛ nun'n, wafa nga Zezi ti'n, e wun i naan e kaci kɛ i sa. Maan ɔ wawɛ'n ɔ nin e tran. Suan e bo, ɔ ndɛ i tielɛ nun. Uka e i su falɛ nun. Uka e i wlɛ wunlɛ nun. Na i kwlaa sɔ'n, ɔ kan wɔ dunman. Zezi dunman nun. Amen. Maan e gua ase, maan Ɲanmiɛn ɔ ra amun su. Nglɛmun'n, aniaan klofuɛ kpa mun, n yo amun like Zezi dunman i nun. Maan Ɲanmiɛn i suralɛ'n ɔ wutu amun su. Ɔ yo maan amun yo kpa, na amun wɔ amun ɲrun tititi. Nán maan Ɲanmiɛn i wla fi amun. Amun asamian'm be nun, amun afɛ'm be nun. Ɔ kɛn ndɛ nɔ kɛ yo sa flɛ min n sro. Kunli ɔ kɛn kɛ yo asuvia min flɛ ɔ kunman sro. Maan i sɔ'n yo amun liɛ Zezi dunman i nun. Maan Ɲanmiɛn suan amun bo. Yɛ i wawɛ'n ɔ suan amun bo. Maan fɔnvɔlɛ'n ɔ wutu e su. Le nɲɔn nun'n, sran kpanngban kpa be sin vie nun. Sanngɛ e blɛ sɔ'n kwlaa nun, maan Ɲanmiɛn bɔbɔ ɔ nin e tran. Na ɔ fa fɔnvɔlɛ'n ɔ fa man e Zezi dunman i nun. E yo amun mo, afin amun suannin e bo. E wɔli asɔnun sema e anya dan anumansin Yamoussoukro lɔ'n. Ɲanmiɛn rali blɛ sɔ'n su i ti e lɛ ase Zezi dunman i nun. E wɔli Eze kusu, e wɔli pasteur Blamu, ɔ nin pasteur be yi mun. E ko kleli be like, e nin be srɛli Ɲanmiɛn. Ɲanmiɛn rali blɛ sɔ'n su. Ɔ maan n yo Ɲanmiɛn mo, ɔ nin kwlaa sɔ mɔ ɔ sieli, ɔ siesieli, ɔ tinngɛli mannin e. Blɛ dan kpa kun wo e sa nun. Alléluia. Ninnge nga mɔ Ɲanmiɛn fa wla e sa nun kɛ e yo'n, e kpa e lɛ ti'n, be sɔnnin. Sanngɛ e aju ajalɛ kun su. Mɔ yɛlɛ cɛn ba 31 mɔ e fa sran, e fa tran srɛwa nun'n. Ɔ maan andɛ n klo kɛ n tike su. Alléluia. I tiɛ ma e kanngan Josue ndɛ tre kun i ma 11 ni Josue ndɛ tre 12 i ma 7 ɔ fa ju mɔcuɛ'n. Ndɛ i ti nga mɔ n klo kɛ e bu i wan kundan yɛlɛ kɛ yo. Ɔ fata kɛ e kuan lɛ na e afa annzɛ e ade like nga mɔ Ɲanmiɛn w'a fa man e. Alléluia. Combattre pour posséder ce que Dieu nous a déjà donné. Ya sran kun su lafi tinge. Amen, amen. Sran kun su se kɛ déjà. Maan Ɲanmiɛn uka e. Kɛ e kanngan Josue fluwa'n, e wun i kɛ like kun o lɛ m'ɔ ti kɛ ɔ kwla kle yalɛ sa. Afin kɛ ndɛ'n bo e bo, Ɲanmiɛn waan m'ɔ fa like man man mun. I waan n fa nvle n fa man mun. Ɔ kun e kɔ e ɲrun ɔ se kɛ e an kpɛ Zurdɛn'n na an ko kuan lɛ an fuan nvle nga be o lɛ na an fa asiɛ'n. Ayi. Ɔ ese tiɛ ɔ fata kɛ e ko kuan lɛ na like nga fa man e ni a ko fa. E a nyɛ i ɔ. Aniaan mun, Ɲanmiɛn i nvle i nun'n, wawɛ nun'n, ninnge nga mɔ Ɲanmiɛn fa man e'n, ɔ ti gratuit. Gratuit be se sɛ? Ɔ man e ngbɛn. Sanngɛ i falɛfuɛ'n, be kun alɛ. Di amen. Ninnge nga Ɲanmiɛn fa man e'n, ɔ man e ngbɛn. Ɔ yɛ sɛ min nian niɛn wa ye ko ɔ. La technique. Alléluia. Ninnge nga Ɲanmiɛn fa man e'n, ɔ man e ngbɛn. Sanngɛ i falɛ'n, ɔ fata kɛ i kun alɛ. Yɛ fluwa nga mɔ e fin kan nga yɛ Josue i fluwa'n, ɔ kle kɛ yo. Ɲanmiɛn kla man, ɔ kun ba e jrɛn ɲrun. Kɔkɔ e sɔ'n, ɔ fata kɛ Ɲanmiɛn i wa'n, ɔ kun alɛ na ɔ fa. Alléluia. Kwlalɛ'n Ɲanmiɛn kusu w'a dun w'a fa mɛn. Be kwlaa nga mɔ be jaso kɛ be kun alɛ Jésus i dunman i nun'n, kwlalɛ'n wo be sa nun. Alléluia. Ɔ maan, cɛn ba blasan nin kun nga y'a fɛ'n, akunndan ng'ɔ fata kɛ ɔ tran mun nun nyɔ o lɛ. E su ko kun alɛ. Afin Ɲanmiɛn w'a man e like, yɛ i wan e fa. Alléluia. Ɲanmiɛn dun w'a man e like naan w'a se kɛ kun alɛ. Ninnge nga mɔ Ɲanmiɛn w'a fa man ɔ, sa ko kun i ti alɛ asu nyɛ i le. Sran kun tili. Voilà. Ɔ man like klikli nga ɔ fata kɛ i wun wlɛ nyɛlɛ kɛ yo Ɲanmiɛn dun w'a fa man e naan y'a kun alɛ. Josue ndɛ tre kun i ma blu nin kun kɔ se sɔ. Nvle asiɛ nga mɔ Ɲanmiɛn bawle nun be se kɛ Ɲanmiɛn wɔn ɔ wa fa man mun. Bon, i lɛ'n b'a tu ɛ bo kpa. Afin w'a dun wa man. Na kɛ ma fa man mun wa fa man mun. Est-ce qu'on comprend? Bawle nun be se kɛ wan ɔ fa man amun. Ɲanmiɛn wan ɔ fa man amun. Ɲanmiɛn wan wa fa man mun. Ne kungba ni ne yo. Alléluia. Ce n'est pas au futur. Il a déjà donné. Na imande wa dun wa wa fa man. Alléluia. Wa wɛnu ekla winwlɛ kɛ ɔ kan ti délɛ nga mɔ Ɲanmiɛn wa dun wa fa man ye. Ekla nga ya sɔ Jésus nu Ɲanmiɛn wa man ye ti délɛ. Alléluia. Ekla nga ya sɔ Jésus nu Ɲanmiɛn wa man ye kwlalɛ. Alléluia. Ekla nga ya sɔ Jésus nu Ɲanmiɛn wa fɛ wa wɛ wa man ye. Ekla nga ya sɔ Jésus nu Ɲanmiɛn man ye timi. Ɔ man ye kwlalɛ. Ekla nga mɔ ya sɔ Jésus nu suralɛ wa wɛnu suralɛ mu wa dun wa wa fa man ye. Alléluia. Nga mɔ kan yɛlɛ kɛ be nisa. Yɛlɛ kɛ ninnge nga mɔ Ɲanmiɛn wa fa man ye. Blɛ suman kpa ɔ na tɔ man ye sanu. Anzɛ ye na nyɛmɛ. Nga mɔ kan yɔ o lɛ. I tiɛ man sa i nyɔ su'n yɛlɛ kɛ kɛ Ɲanmiɛn bo kasiɛ ɔ nin kɛ sran kun ɲan like sɔ'n i afiɛn ɔ fata kɛ ɔ kun alɛ. Entre la promesse et la possession se trouve le combat. Kɛ Ɲanmiɛn bo kasiɛ kɔ mɔ like anzɛ wa fa like wa mɔ na kɛ like sɔ'n tɔ sanu blɛ suman kpa nian ɔ fata kɛ e kun alɛ. Ɲanmiɛn wa se Israël man be kɛ yo nia kɔ bu e den ɔ ti amuliɛ. Wa se be kɛ asiɛ nyɛ ɔ ti amuliɛ ɔ kan nian sɛ wa kama ɔ kan ni. Sɛngɛ kɔ kɛ sɔn Kananeɛn nvle uflɛ be o su. Ɲanmiɛn wa fa nvle wa man be sanngɛ sran be o su. Kɛ e bu i akunndan'n, e wun i kɛ sakpa Ɲanmiɛn ɔ klo kɛ ɔ rɛman be su na ɔ ni awunjuɛ. Sanngɛ baeliɛ'n ɔ klo kɛ ɔ fa angoisse, comment on dit ça? Klunngbɔ ɔ ni awla buɛ'n yɛ ɔ fa wla sran be awlɛn nu ɔ. E wun i kɛ Ɲanmiɛn i wanzu n klo kɛ n wa mun be juejue. Baeliɛ i wanzu tukpacɛ nyɛ ma fa sie be ɲrun. Ɲanmiɛn rɛman be su kɛ be alomu suralɛ tran ya alom be su sanngɛ baeliɛ i wanzu ma bubulɛ ɔ tran alom be nun. Ɲanmiɛn klo kɛ i man be junman nga be di'n. Ɛɛ wawɛ nun junman, asɔnun nun junman nga be di'n, annzɛ be bɔbɔ be liɛ nga be yo'n, ɔ yi kpa na ɔ wɔ ɲrun. Sanngɛ ba e yo maan sannganlɛ ɔ tran nun. Kɛ e wun i sɔ'n, n klo kɛ amun wun i wlɛ kɛ yo. Wawɛ nun alɛ kunlɛ'n, yɛlɛ kɛ n fa ajalɛ nga n ko fa naan ndɛ nga mɔ Ɲanmiɛn kɛnnin min nguan'n su'n, ɔ ye weiin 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 na n wun i. Alléluia. Sɛ Ɲanmiɛn wan yo, n klo kɛ n wa Christine a ye juejue Ɲanmiɛn kannin. Ɔ kun ba e liɛ'n wa ba tukpacɛ nyɔ su fa klɔ yalɛ'n. Wawɛ nun alɛ nga e ha kun, a kun alɛ kɔkɔ e na yo. Ɲanmiɛn i ndɛ nga m'ɔ kannin, i nuan wa ya ɔ nguan nun sɛsɛ. Alléluia. Alléluia. Ɛɛ sran wie liɛ'n, ɔ klo kɛ Ɲanmiɛn bɔbɔ ngunmin yo e ngba. Ɲanmiɛn ndɛ nun bɔ e wun kɛ Ɲanmiɛn nuan ijɔfuɛ Daniel, ɔ fali blɛ su srɛ Ɲanmiɛn. Kɔ su srɛ Ɲanmiɛn. I srɛ wa i su tɛlɛ'n Ɲanmiɛn suman anzu kɔ e koko tɛ su. Anzu mɔ su fa su su tɛlɛ'n ba'n, ba e ko trɛ nglo lɔ ko kiki lɔ cɛn ba blaun ni kun. Nyɛ wawɛ nun ninnge mun aniaan mun be sɔnnin. Na sran wie se kɛ e kɛ man sɔ Jésus nun ti, n yɛ n kun alɛ kun Jésus ngunmin wa e ngba. Kɛkɛ asu lɔ kɔ wun ɛ. Ɔ fata ka kun alɛ di amen. Ɔ fata ka kun alɛ na yo. Sa kpakpa, ndɛ kpakpa nga Ɲanmiɛn kɛ ɔ nguan so'n, i nuan ya. Alléluia. Ndɛ i san su'n, yɛlɛ kɛ kana e akun alɛ Ɲanmiɛn klo kɛ e siesie e wun. Se sran ng'ɔ wun kɛ minia akɛn kpa siesie ɔ wun kana kun alɛ akɛn kpa sran ng'ɔ su lafi ɔ wun bɔ w'a tinge ma. I tiɛ n se sɔ. Minia siesie ɔ wun kana kun alɛ. Alléluia. Kɛ e kanngan fluwa'n, Josué ndɛ tre kun i ma blu nin kun, Jésus, eh, Josué asa Israël man be kɛ, man sran kun ko fɛ i tokofi, man sran kun ko fɛ kue, man sran kun ko fɛ ose, na e wɔ e ko kun alɛ, na ndɛ ng'ɔ kannin nyɔ o lɛ. Sanngɛ i wan zu. Eh, verset 11 là. I wan an fa aliɛ, an fa sie, an siesie aliɛ be sie lɛ. Alléluia. Kana ba kun alɛ'n, ɔ fata kɛ be siesie be wun. Amun tɔn aliɛ be sie, afin ɔ ka le nsan amun wa kpɛ Jourdain. Alléluia. Aliɛ'n be di, ɔ kun be ɲan fanngan. Sran nga we kun i'n, ɔ kwla kun alɛ kpa. Ɔ kwla di amuntre kpa. Ne yo. Tadi atsɔliɛ bɔ e fakafaka kasi sa tu i wọn ɔ ye sa su nɛkɛnɛkɛ mi o. Fanngan nian lɛ. Aliɛ'n ɔ man fanngan, ɔ man anian. Josué se be kɛ yo. Kana amun ako kun alɛ'n an siesie amun. E kusuman siesie lɛ nga mɔ e su wlu nun dɔ nga su yɛlɛ cɛn ba ablasan nin kun mɔ e fa kpɛ srɛ nun. Cɛn sɔ nun'n e fa siesie e awlɛn mun. Alléluia. Blɛ sɔ nun e fa siesie e suralɛ'n e su lafilɛ. Blɛ sɔ nun e ni Ɲanmiɛn e afiɛn e nian su e fa siesie. Blɛ sɔ nun ayinyɛ e fa famiɛn sɔ mun be lɛ be nvle. Nvle sɔ mun kusuman yi yɛlɛ lika nga mɔ Ɲanmiɛn w'a fa mɔ. Ɲanmiɛn sɔ kɛ e nian asiɛ nga ɔ wɛ'n ma fa mɔ ɔ ti ɔ liɛ. Ɔ kun famiɛn kun ɔ o su lɔ. Ɔ man san fa nvle sɔ ayezu. Ɔ fata ka ni famiɛn sɔ'n be kun. Yɛ nga mɔ ti klanman yɛlɛ kɛ yo. Na kɛ e su kɔ e ko kun na e kpata be annzɛ e e e be nya kwlalɛ e su ɔ. No. Asukɔ ko fun Di amen. Non, eh, alɛ violɛ i modèle sɔnni. Alɛ violɛ amun nyɔ amun fanngan ti kun. Akla bi sɔ kɛ nye kwlalɛ o lɛ. Alɛ vi o lɛ kusuma sran o lɔ lɛ fɔngɔn trɔ. Asisi ɔbo. Kɔlɛnti kekle. Yɛ kɛ be sɔ kɛ yo. Sran nga mɔ niɔ be o nu mɔ susu mɔ ka ko fa yɛlɛ nyamie. Na akla be kla nyama kwlalɛ o su ka kɔ la su kɔ ko yenzu. Nzu ko fun be. Ɛsɛ alɛ bɔliɛ nzu ko kun. Nzu ko fun be. Alléluia. Kájú lọ ọkùnrin sọ fa bulldozer. Ne o. Ìjáwó lẹ. Àfihàn lé o. Amen amen. Wa wẹnu nga ya yóò yan o lẹ kí n bá blasan nìkun nga nu di amen. Àfi fàmìẹ sọmú bẹti ké bẹti kẹ alẹ soa comment on dit forteresse? Awa. C'est ça? Ok. E adran wa wẹnu kí n bá blasan nìkun sọnù fàmìẹ kun ọlẹ ibombọ nyàmìẹ ọtú ọkìlẹ ọ ọkùn edzranu efasrẹ osunu wa wẹ ẹ musumbe si satan iyi wa wẹ mu ngamọ be di jumɔ ya lombenu esi kambenu o edzoedzoe lɛ nu o ekpa yi lɛ nu o edzumɔ di lɛ nu o ikura ŋa lɛ edzran be nyru eni be kun Jésus do ma yi nu esu srɛma nyamie yi paplasa ɔlɛ tiɛnkun ni famie kɛbɛ sɔ kɛ famie be ti ablasan ni kun wa ye ma ŋglo kun o lɛ itiɛ ma ifa ŋglo ŋmɔ kun yɛ ifa srɛ nzu tiɛ ma kɛ nyo programme yana ma tiɛnkun tunu ni o sɛ tiɛnkun tunu ifamie liɛ a ani be kun sɛ itiɛ ma kɛ boebo ayi man san utu nɔ ye gbɛgbɛ bɔ afi wa wɛmbe kura ŋa be o famie ŋa lɛ be nu sɛ ni be kun eti abe ase. Alléluia. Man sran kun trɛ awlɛ na na man tiɛnkun sa un tre yi ɔ ɔ to fún yi. Alɛ sɔ na mɔ to fún ɔ bala kɛ ekun alɛ sɔ yi mɔ Jésus do ma yi no. Alléluia. Yɛ ania kɛ i kan ka Josué ndɛtre blu ni nyɔ yi ma mɔ tsɔɛ yi. Eŋui kɛ yo. Kɛ nyamie yo ninge mu ɔlɛ ma vie mɔ klo kɛ ɔkangbɛn o. Ɔsiesie kɛ yo. Asie ŋu mɔ Israël mamu be nya kura lɛ so. Ìwọ̀n nia lika sɔ yɛlɛ okalika ɔlɛ okalika. Okalika yi eklafa sunzun sran yi ininge yalɛ ni anzɛ ninge ŋa mɔ ɔ sunzun kɛ ɔnya be mɔ be ti nglonglo like kpa kpaklo kɛ ayo mɔ ba ye dzra ɔnyru eklafa sunzun oka. Alléluia. Ọkùn kanzu, on lika pẹtẹ plẹ, ce que la, en français on dit la vallée. Lika pẹtẹ plẹ, eklafa sunzun ọ fẹkẹfẹkẹ lika. Oka yẹlẹ eninge idandan ikpanga mọ esunzun bemu. Ọkùn lika pẹtẹ plẹ yẹlẹ ọ fẹkẹfẹkẹ lika, nyamie kúrò ká nyan kura lẹ lọ. Báyìí souvent kọkọ fia lọ ọkùn klọ yálẹ. Sangẹ lé mọ tue ẹ kɛnba blasan ni kunga nu lɔŋa lɛ Jésus o ha nya kura lɛ lɔvie. Alléluia. Ɔkun zɔ susɔ. Congo. Jourdain Congo ni pɛtɛkplɛ lika. Bon, ici là c'est les plaines, hein, la plaine. Yɛ balo yɔ i i sɔnyɔ. Lika pɛtɛkplɛ nkusumɔ yi klafa sunsun e ŋguan le quotidien. Nge nga mɔ ye be tiɛn kura nyamie klo kɛ ye nya kura lɛ nu. Alléluia. Alléluia. Ɔkun lika kee. Amu kɛ nyamie ɔmɔ Israël mamu lika mɔ beti kee vie. Le désert. Lika kee yɛlɛ ifa sunsun kan ka mɔ be sa ye be nia. Les épreuves. Ça vient be Jésus ainsi que épreuve. Le voyez fait épreuve. Nyamie fa sa ye nia. Lika nga lɛ nkura. Nyamie klo kɛ amu nya nkura lɛ. Alléluia. Alléluia. Ok, wanzu. Lika ke on est ngwa lika, hein, le midi, le sud. Le sud. Oh, quand quand a viambo réveille ton voisin, tinge trankou. Oh, quand ngwa londe, quand a viambo quand a a fait oh aniamu. Kenya mien me mambe ninge. O mama be ninge quand a mo lenyo fengumi. Nyamien siesie ke yo. O nyuru lo o anyan kurale. O sin lo anyan kurale. O sa fama su anyan kurale. O sa besu anyan kurale. Nglo lo ninge mbenu o anyan kurale. O feke feke lika mbenu o anyan kurale. Alléluia. Kenya mien siesie so. Sran fisu sa ke e e nyamie lien o ti nyamie mo ra sran su kanga nzue tolo klama un un. Quand c'est li kanti ke nyamie klamon kurale lo. Est-ce que ngan mu wi wule ke? Nyamie o kle so e na mio. Sura le ngo su fa ma o su fa ma Israël mamu. Ke o yiyi nu sai. E wi ke nglo lo o kan be su o fa ma be. Lika pete kple no o fa ma be. Iwa fan o o fa ma be. Oyo ma fe o o fa ma be. O e fe o o fa ma be. Ke nyamie yo ni ge mbe so. O man ka ni o ngwan nu. Wa wi ke ni ge nklo ayi no na yamai. Ya ki tro anwule na bla isre. Sran vieli o bu ke kan a wa nyele o ti waju. Keke anaju alika fi. Ninge nga mo nyamie won ebe mete son. Alléluia. Alléluia. Itiema o fala ke wi kule ke yo. Ale nga mo ya kun na sran ye ni ekun. Na sran ye ni ekun. Ke kan nga Efes fwe mu d'être nyon nsien ma blu ni nyon non. O kan ke ni musumu ye ekun ne yo. O man na Étien dans le texte là, mais Josué 12 là. Verset 7. Non, pardon, verset 8. Verset 8. Benga moye ni be kun. Josué blessou. Na Canaan foué mou. Oni Ferez foué mou. Ni Evo foué. Oni Jebis foué mou. Na ibe ni be akon. Josué lien oni be be kunyo. Sanga lien nyamien dense keyo. Eni wa wenu musumu ye ekon. Alléluia. Alléluia. Blenga moye afa sren esu kwan sran. Na eni sran ekon. Sanga eni musumu ye ekon. Alléluia. Alléluia. Oma famille ablasan ni kunson be kura be le be duma be boli be duma. Ye famille kun i duma wa wenu ibo ye nyamie wa tu créer o ku ifa sreso. Alléluia. Oma ken ba blasan ni kunson famille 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 somu be ngwan be duma ye ya fa sre nyamie wa we soin ale soin wa wenu ye ekun. Amen. Ale ninge nga mo ifa kun oti wa wenu like. Alléluia. Ye ke ya sre wa wenu a ekun wa wenu ale soin. Nsi ke Jésus du manu e sura le o afite wen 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 e une menu. Alléluia. Oma anian klofwe pamu oti ke ndenyen su tike sule. Aima e su bwebo. Josué yi iflu anga mo kleli o kan nyamie ikasi e kunde. O sese. Iwan mfa mvle mfa mamu. Mfa li mvle mfa mamu. Ke kanga imablu ni nyon e wi ke Josué ni a famille a blasan ni kumbe kuni en le. Be nyon be afien e wi ke ale kun le nti kingi. Nyamie kla fali ke mon. Ɔ kwla sɔ kɛ like yɛ ɔ ti ɔ liɛ. Sanngɛ sɛ a jasoman akuanlɛ'n, ɔ to fuan o. Ɔ maan, aniaan klofuɛ kpa mun, cɛn ba ablasan-nin-kun sɔ'n, ɔ ti e kusu e blɛ. N wla amun fanngan. Sɛ amun bu i cinnjin kɛ e bɔbɔ e bu i cinnjin sa'n, maan nnɔsua kwlaa e yia naan e srɛ Ɲanmiɛn. Anunman sin e wɔli, n wɔli n ko srɛ, n ko ukali afɛk masi bla mun be silo, be programme lɔ. E srɛ Ɲanmiɛn dɔ nnan. Be ɲannin nun ukalɛ dan kpa. Bian e, e na yoman programme kɛ nga sa le. Kɔ e li sɔ'n, pasteur be kpɛn Ezɛ ɔ wa ɲanbo lɔ, ɔ wunnin min wa, e pasteur kra, wafa nga e yɛ'n, a ko uka e wie. Anunman sin. Be man min ijɔlɛ 9h30, n wie o 16h. E srɛ Ɲanmiɛn lelele bla'm be ɲan nun ukalɛ. Dɔ nga su be tɛ di lalo. Alléluia. Ɛ nanwlɛ o, be nga be di lalo gua su lɔ'n be sɔnnin. Amun ti mma mun. Kɛ n yo ninnge am am trɛn bo'n, bon, ɔ ka kanama se kɛ ɔ kla kle nyalɛ, mɛ ɔ su kla nyalɛ. Nán yaki sran'm be nun maan be ti man be di. Ɔ kun amun bɔ amun o amun di avie. N si'a Nyanmiɛn srɛ man sran, sanngɛ n kla uka sran srɛ Nyanmiɛn. Ɛɛn, ɔ fata kɛ sran kun si liɛ nga mɔ Nyanmiɛn fa mɛn i'n. N srɛman Nyanmiɛn man sran, sanngɛ n kla uka ɔ asrɛ dɔ nun. N kla uka ɔ ani Nyanmiɛn be yia nun. N kla uka ɔ bɔbɔ a nyan fanngan kunndɛ Nyanmiɛn. Alléluia. Cɛn ba ablasan-nin-kun, yɛ amun gua nyrun ɛ. Ainman e su boebo, a ba annzɛ a su baman. Mɔ voisin bi sɔ. Sɛ n bisa ɔ liɛ wa peut-être ça est compliqué. Degɛ su na tɛ su, masaka tɛ su. Mɔ kɔ klun lɔ. Mɔ kɔ klun lɔ. Amun wun kɛ wafa nga e sɔn lɛ. Ɔ fata kɛ e ngba nga e ya kun lɛ niɔn. Yɔ e sɛ amun su baman. An yaki, n kpata mun, an bla. Famiɛn kun i su alɛ yɛ ya kun. Yɛ n ra nuan kɛ kɛ cɛn kun e kun famiɛn kun man sura lɛ'n kaliɛ cɛn ma e wun ye nguan nun Jésus dunman yi nun. Na mɔ e blɛ ngbɛn sanngɛ man Ɲanmiɛn bɔbɔ ɔ ni e kun lɛ man e wun wen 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 kɛ ya ɲan kwlalɛ Jésus dunman yi nun. Alléluia. Alléluia. E su kunman lɛ kɛ e ɲan kwlalɛ sanngɛ kwlalɛ nun yɛ e kɔ e ko fuan be ɔ. E se kɛ an yaci e sura lɛ nun an fa man e. Alléluia. Ɔ maan n klo kɛ n srɛ Ɲanmiɛn. Na Ɲanmiɛn bɔbɔ ɔ di junman kpa. Ɔ yo maan like kwlaa nga mɔ ɔ lɛ e sura lɛ nun, cɛn ba cɛn ba ablasan-nin-kun sɔ nun, man be yaci nun Zezi dunman yi nun. E srɛ lele na y'a ɲan kwlalɛ. Afin na e ngunmin yɛ e kun Ɲanmiɛn ni e o nun. Alléluia. Kɛ Josué ni Israɛl mma mun be ɲannin kwlalɛ famiɛn ablasan-nin-kun sɔ'n be su'n, n ra nuan kɛ e kusu e ɲan kwlalɛ be su Zezi dunman yi nun. N ra nuan kɛ Ɲanmiɛn yo man e wlu e su ralɛ nun Zezi dunman yi nun. N ra nuan kɛ e kpa na e wɔ e ɲrun tititi Zezi dunman yi nun. Amen. Amen. Alléluia. Aiman e buebo famiɛn klikli. Venez. Josué ndɛ blu ni nɲɔn ima ngwlan. Vous pouvez afficher. Famiɛn klikli nga be nin be kunnin. Famiɛn nga Israɛl be kwlali be'n, be klɔ mun yɛ Zeriko. Amen. Ainman e bobo Zeriko su. Amun si kɛ Zeriko yɛlɛ klɔ dan ɔ nin talɛ'n klɔ m'ɔ nin ɔ i talɛ'n ti dan nɛ́n ɔ? B'a kɛn ndɛ b'a kle amun le kɛ nɛ́n ɔ? Ɔ lɛ jue bɔ e to be Zeriko tout ça là. Yigi yigi. Ainman blama yigi yigi e jinglo. Ɔ fata kɛ Zeriko talɛ mun be sɛ be bubu be tɔ. Sɛ sran kun wo wa na ɔ wun kɛ i nguan nun ɔ ti kɛ Zeriko talɛ o lɛ'n, rendez-vous demain. Talɛ sɔ'm be tɔ. Alléluia. Ɔ maan siɛn'n e nin Ɲanmiɛn e su awla sali kawlɛ. Ɔ fata kɛ e kwla e wun wlɛ kɛ yo. Josué ɔ nin Israɛl mma mun kwlalɛ nga mɔ be ɲɛnnin ɔ finman be bɔbɔ be fanngan ni o. Sanngɛ ɔ fin Ɲanmiɛn m'ɔ o be afiɛn. Kɛ Ɲanmiɛn nin be o nun'n, alɛ kwlalɛ. Be kwla klɔ mɔ. Alléluia. Alléluia. Ɔ maan e kusu kɛ e su awlu wawɛ nun alɛ nun'n, ɔ fata kɛ wawɛ nun ninnge mun kusu man yɛ e fa e fa siesie e wun. I tiɛ man sɛ e nin Ɲanmiɛn e wla sa andɛ'n ɔ ti su. Ŋmɛ ɔ wun yɔ. Ainman e su ko kun alɛ. Ɔ kun Josué se be kɛ an ko kun n'aliɛ, an kun n'aliɛ. Yɛ i liɛ ni. N'aliɛ nyɔ wɛ. Ɔ kle kɛ ainman wa kpi. Alléluia. Alléluia. Ɔ maan kɛ e kan Sainte Cène ndɛ'n, ɔ kpɛn e wla kɛ e lɛ kwlalɛ kusu. Afin waka nda'n su lɔ'n, Jésus ɲannin kwlalɛ alɛ'n kwlaa be su. Waka nda'n su lɔ'n, ɔ fɛ i wunnɛn'n mannin ɔ suali e sa tɛ mun. Waka nda'n su lɔ'n, i mmoja'n guali kɔkɔ i na aenguɛ uflɛ'n e awlo nun'n ti. Alléluia. Yɛ kɔ cɛnnin Ɲanmiɛn ndɛ'n se kɛ ɔ kwlali wie'n, ɔ kwlali mmusu mun, ɔ yi be nglo, ɔ fin be ase nzra nun. Alléluia. Yɛ sran mɔ ɔ nin e kɔ'n, wa bo sran be kwlaa ɔ lɛ kwlalɛ. Srɛ kla kun e kun. Srɛ kla kun e kun. Cɛcɛ, alléluia. Ɔ maan kɛ e fa kpanwun ɔ nin nzan'n, e su kan e wla kpɛn e min i wie'n su. Ɔ kun e wla kpɛn su kɛ yo ɔ lɛ kwlalɛ. Na e kusu nga mɔ e nin e nanti'n e lɛ nzu, e lɛ kwlalɛ. Te sran ng'ɔ wun kɛ alɛ kwlalɛ. Alléluia. Alléluia. Ɔ maan kɛ e nian Israɛl mma'm be liɛ'n, ka naan b'a wlu Kanaan lɔ'n, ka naan b'a ko kun alɛ'n, be siesieli be wun. E kusuman ka naan e nin famiɛn 31 y'a kun alɛ'n, Ɲanmiɛn ɔ klo kɛ e wla kpɛn su kɛ ɔ nin e nanti ɔ. Kɛ ɔ nin e nanti tiɛ man i wan e di like likawlɛ ni ɔ. Alléluia. Tabli nga mɔ wo e ɲrun'n, ɔ kpɛn e wla kɛ yo, na e bɔbɔ fanngan yɛ e fa kun alɛ ni ɔ. E y'a fa Jésus i wunnɛn'n e fa wla e wun fanngan. E y'a nɔn i mmoja'n e fa wla e wun fanngan. Ɔ maan kɛ e jin lɛ'n, kɛ ba e nian e, Jésus mmoja'n yɔ wo e su ɔ. Jésus i fanngan yɔ wo e nun ɔ. Kwlalɛfuɛ'n, san e ɲan kwlalɛ. Alléluia. Man sran kun bo ndɛ ɔ la mian se. Alléluia, alléluia, alléluia. Ɔ maan n klo kɛ andɛ kɛ y'a fa e wun e mantan Ɲanmiɛn i tabli'n, man sran kun se kɛ min si Jésus, Anannganman, n wun i wlɛ kɛ kwlalɛ'n ɔ wɔ ɔ nun. Ɛ man e srɛ likawlɛ. Min si, n wun i wlɛ kɛ kwlalɛ'n ɔ wɔ ɔ nun. Cɛn ba 31 nga nun'n, n su kun alɛ wunnɛn nun. Sanngɛ ɔ ti min b'ɔ o waka nda'n su'n i nun. Man ɔ wunnɛn'n ɔ suan min sulafilɛ'n bo. Man ɔ mmoja'n ɔ ijɔ ndɛ kpa kle min. Ɔ kan min wun ndɛ kpa kle ɔ. N srɛ kɛ n ɲan fanngan blɛ'n kwlaa nun naan n kun alɛ naan min suralɛ liɛ'n nga siesieli mannin min'n, n ɲɛn i Zezi dunman'n i nun. Amen, amen, amen. Alléluia. Ɔ maan akunndan nga m'ɔ fata kɛ ɔ tran mun nun yɛ o lɛ. Ng'ɔ ti sonja wa. Ng'ɔ ka ti sonja blɔ sa. Lève la main, lève la main. Tu es un soldat, a ti sonja. Avant d'aller à la guerre, kana ko kun alɛ'n, o fata kɛ a siesie ɔ wun. K'a ba'n, wi k'a so a siesie ɔ wun. Amen, amen. N kla kan de kun. Ɔ nga ma sika su kun alɛ na ba diɛ. Na sa ki e aliɛ. Be nga mo be akun kpa ya ki be le mo be di. Est-ce qu'on se comprend? Ɔ nga ma sika asu kwalɛ, sran vie mu srɛnti be fia bɛn be bolo. Kabe se ka e ame ko kun alɛ, il y a o lo la fi. Ɔ nga ma sika so afia na so kun alɛ na ba di. Est-ce qu'on se comprend? Mais ngula mu fangan, wa wenu ka mu bain, fangan ya mu so afele. Ken ba bla san ni kunga no amu asre nyamie, o ma mu fangan. Amu akun le o kwa mu wi gren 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 nyamie ji sambe nglo klamu. Ki nga mo wa mu nyunu o ji nglo klamu. O wi ke tale be bubu, amu wi ke waka vie bezu to, amu wi ke angban vie mo be sinko sa. Alléluia. Nyamie wa e nige muso. Alléluia. Alléluia. O ma nyamie ndense ke Alléluia. Nyamie ndense ke kengamo Jésus ni akotombe dili ke o fa le pan. Na wala amien se. Wa estre nyamie. Et si anangama e la wa se. Nzolie ngama fa si nyunu inu sura len soni. Andem e wo nyunu ke sonja musa. Kana ya wa le kunle afle ke ama e fanga. E fanga yin o wo un nenu. E fanga yin o kurale mo anyeni inu. E ra os e e ra osu e la wa se oni on ne. Mo kan vule o yo li titi. Jésus du ma inu. Amen. Na wa bunu wa ma i sonzon fwemu. O se be ke be di na i un ne. Ngamo o fama ke saraka san. E tembeti yo ole. E kusu nglemu e kroke iso sura len. O yo elievie. Alléluia. Ba dili kalwe. Ede di ke di na wa fa klo ya. Na wala mi se ma Israël mi. Et si anangama nyamie pli. O wa imojan. Inu ye anietra aingwe ufle. Aingwe sonu ele kurale. Nyamie mole kurale mole timi oni onu. Nsrengle mun ke yo. Ma moja. Mo Israël ma be facile be anu be su. Mo vieille o sini be tisun. Ma iso suralen o yo elie Jésus du ma inu. Kɛ y'a fa alɛ kunlɛ'n wawɛ nun alɛ kunlɛ sɔ'n, maan like kwlaa nga m'ɔ ti fie'n ɔ sin e ti su Zezi dunman i nun. Ra ɔ nvle'n su. Ra ɔ nvle'n su. Na zi ɔ kwlalɛ ɔ ti min i nglo Zezi dunman i nun. Amen. Ko lali Ɲanmiɛn se na wa se be kɛ be fa be nɔn na ɔ ti aenguɛ uflɛ bɔ Ɲanmiɛn ɔ nin sran be tra. I mmoja'n yɛ maan e sa tɛ mun Ɲanmiɛn ɔ yaci cɛ ɔ. Ɔ suralɛ'n ɔ wutu e su Zezi dunman i nun. Amen. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Amen. Alléluia. Aniaan klofuɛ kpa mun. Israɛl mma mun be siesieli be wun naan b'a kun alɛ. E kusu nglɛmun'n, e su siesie e wun naan e awlu cɛn ba 31 sɔ'n nun, srɛwa nun. Like nga mɔ be li'n, nɛ́n lɛ kɛ be jaso sa kun be wanndi be kɔ alɛ kunlɛ, be siesieli be wun. Nglɛmun'n, e kusu Ɲanmiɛn ɔ flɛ e kɛ e bla i tabli i wun naan e nin e wla sa likawlɛ. Afin tabli sɔ'n, ɔ ti famiɛn'n be famiɛn i tabli. Alléluia. Le roi des rois. Ezuko e nin famiɛn 31 e ko kun alɛ. Ɔ kun famiɛn sɔ'n be kwlaa be ti su famiɛn w'a flɛ e kɛ y'a di aliɛ. Alléluia. Na fi su kɛ kwlalɛ'n ɔ ti e liɛ. Amen, amen. Ɔ maan kɛ e di kpanwun mɔ e nɔn nzan'n, e su kan kɛ e lafi su kɛ Zezi man e kwlalɛ. E lafi su kɛ i tinmin'n ɔ wo e nun. E lafi su kɛ e ɲan kwlalɛ famiɛn sɔ'n be su. Alléluia. Alléluia. Maan i sɔ su lafilɛ ɔ tran e nun. Na Ɲanmiɛn ra e su Zezi dunman i nun. Amen. Ɔ maan an siesie amun na an bla. Kɛ be tinga mun an bla. Su lafilɛ i fa ba. Ate. Su lafilɛ. Ka ba n fa su lafilɛ. Ɲanmiɛn w'a fa blɛ nga lɛ fa kaci sran wie'm be nguan.